Jätkame järgmise ettekandega ja siin juba tuleb küsimusi ka Slidosse, aga Slidost ei kao kuskile, et me saame need hiljem diskussioonis jätkata. Et Ants Nõmper. Tervist kõigile, et kellaaeg on täpselt selline, et ma jõuan öelda, et tere head aega, et minu aeg sai just otsa, aga ma siis kuritarvitan aega ja palun vabandust järgmise esineja eest. Ma segan vahele, et tegelikult me teadlikult läheme natuke üle, et see sessioon on pooletise tunni asemel 2 tundi ja meil on tegelikult aega selleks. Tore. Tahtsin kõigepealt tänada eilse peo eest, et käisin seal, pool ammu kankaani näinud, nägin jälle ära, ikka samasugune. Aga me räägime praegu siin palju sellisest patsiendi ohutuskultuurist ja nii edasi, mis muutub, aga üks asi, mille ma tegin väliskülalisena tähelepanekud, on alkoholikultuur. Meil oli täpselt nädalaga tagasi täpselt samas kohas, oli Eesti Advokatuuri üldkogu. Ja seal oli 4 baari, kus oli kogu aeg pikad järjekorrad. Teil oli 1 baar, mitte ühtegi järjekorda poolt. Te olete väga kultuursed. Aga lähme siis asja juurde. Ma vabandan, et ma ei olnud eilsel päeval ja ma ei kuulnud seda, et mitu nahka siis saab ühe arsti seljast koorida. Ma ei tea, aga ma ütlen teile, et alates 1. juulist 1 naha jätab riik teile alles. Et see 1 nahk, selle võib siis 2. juuliks võite pruuniks praadida, ärge 2. juuniks veel praadige, sest alles juulikuus on kindlus majas. Ja nagu Heli Palust ütles, et võib-olla ka päris juulikuus veel kindlust ei ole, nii et, aga ma usun, et ikkagi on. Ja see nahk on siis see isikliku vastutuse nahk. Ehk et ei pea enam arst muretsema, et kui ta läheb midagi valesti, et siis tema käest tullakse kas raha küsima või lohistatakse teda läbi kriminaalmenetluse. Seda nüüd ei ole olnud Eesti arstil kunagi vaja karta, et mõni Eesti arst siis tüsistuse või vea pärast kinnimaija satub, et sellist asja pole Eestis taas iseseisvumise ajal olnud. Ei olnud ka Vene ajal ja ei olnud ka Pätsu ajal, et ei ole kunagi olnud. Aga loomulikult, noh, minu jaoks on suur stress haiglasse sattumine, teie jaoks on suur stress see, et kui te satute politseisse või prokuröri juurde. Ja minu jaoks ei ole üldse stress, vererõhka ei tõuse selle peale. Sest see on lihtsalt minu töö, ja nagu ka teie haigemaja sisenedes teil vererõhki tõuse. Ja ka põhjendatult te kardate kriminaalmenetlust ja põhjendatult te kardate kohut, sest Eestis on selline kõnekäänd, et Eestis siis kohtumenetluses, kriminaalmenetluses menetletakse surnuks ja tsiviilmenetluses menetletakse vaeseks. Nii et ei soovita kumbagi menetluse sattuda ja nüüd siis 1. juulist ka see võimalus, et te sinna satute, muutub ime tillukeseks. Aga vaatame korra siis ajalukku, et tegelikult see muudatus, mis nüüd 1. juuli tuleb, ma arvan, et see on viimase 10 aasta kõige suurem muudatus õiguslikus mõttes, mis meditsiinis toimub. Ja ma püüan ikkagi leida halvas asjas ka head. Ja tegelikult see sama süsteem, see oli välja töötatud juba üle 10 aasta tagasi. Ma olen ise ka arstide päevadel, ma ei tea, mis ajal aastaid tagasi sellest samast teemast rääkinud ja on tehtud tohutud palju analüüse. Eelnõu oli ka valmis, aga kuskile see ei jõudnud. Ja teate, mis siis tuli? Kui on päästev õudselt hea asi. COVID kriis tuli. Minu väide on see, ja võib-olla Heli Paluste mind parandab, kui poolest COVIDit olnud, poleks meil seda seadust ka olnud. Aga COVIDi juures oli siis see asi, et oli vaja teha kiiresti vaktsiinikindlustus. See tehti ka ära, aga siis leiti, et oi, riiulis ootab meil ka kogu meditsiinikindlustussüsteem. Puhuti ka sealt tolm maha, lükati 2 asja kokku, tehti ära, vaktsiinikindlustus jõustati kohe ära, kuna meil oli kriis, ja siis teine osa kindlustusest lükati siis 1. juuliks 2024. Nii et tänu COVIDile ikkagi me siin oleme. Siis
Palju on räägitud ka tegelikult võrdlusest välismaaga. Jah, siin Skandinaavia süsteemid on olnud eeskujuks, aga iga süsteem on ikkagi natukene teistmoodi, nii et paraku tegemist ei ole üle-euroopalise ühtlustatud süsteemiga, nagu ma ei tea, käibemaks või ravimite registreerimine, et midagi sellist kahjuks ei ole, nii et iga arst, kes ka välismaal töötab veel, et peab arvestama, et need raporteerimiskohustused on siiski erinevad ja vastutuse võimalused. Aga mis siis Eestis on? Nii, vaatame, kas nüüd kõik asi ka töötab. Kuidas ma selle linki peale muidu vajutada saan? Vaatame, mis juhtub, kui ma siia... Aha, nii, võib selle... See on riigi teate, see on päris turvaline keskkond, sinna võib minna. Teie ei näe, mina näen. Võiks teha teistpidi, aga ma selle seadust tean ise peas tegelikult. Tuli juba. Super, ma ei tea, kes seda täpselt teeb, aga see hea inimene võiks minna, panna control find ja kirjutada sinna 770 ja siis tuleb ette paragraf 770 võlaõigusseaduses, mis ütleb meile, milline on praegune arsti vastutus. Ma tegin kõik slaidid, ma saaks ise teha, aga siis otsustati, et ma ikka ise ei ole usaldusväärne, et keegi peab vajutama, see on see tädi liideseks nimetatakse seda, et ei saa ise teha, vaid keegi kuskil on tädi või onu, kes teeb seda asja. Ei, paragraf 770 äkki sa leiad üles. Vot, nii. Ja see meie 770 siis ütlebki ju seda, et vastutajad on kaks. Vastutab nii tervisejõuteenuse osutaja, teie tööandja või teie enda siis osaühing, kui te olete ise enda tööandja. Ja isiklikult vastutab ka juristide keeles 758 lõikes 2 nimetatud isik, kelleks on siis tegelikult lihtsalt tervisejõutöötaja. Ja mõnes mõttes võib-olla see muudatus ja muudatus tehneb selles, et see 758 lõikes 2 nimetatud isikul jääb välja, isiklik vastutus kaab ära, et see võib ka natukene kurvaks teha. Teate, miks seda võiks kurvaks teha? Sellepärast, et mõnes mõttes see isiklik vastutus on olnud selline privileeg või seadusandja on otsustanud teid tõsta nagu tavalisest töötajast nagu kõrgemale. Ja nüüd teid lastakse alla tagasi, niimoodi, tavainimeste lihtsurelike sekka. Jäävad veel sinna kõrgetesse kategooriatesse veel kaks elukutset. Mis te arvate, millised? Advokaat jääb ja advokaatina on isiklik vastutus. Ja kolmas hakkab ka A-tähega. Ajakirjanik. Sellel on ka isiklik vastutus. Nii et aga nüüd arstil kaab see ära, et muututakse tavaliseks, ärge võtke isiklikult, aga rimikassapidajaks on. Et seal ka, et üheski teises tegelikult töötajaskonnas ei ole seda isikliku vastutuse riski. Ja see ongi normaalne selles mõttes, et tööandja on ju see, kes tegelikult määrab suuresti kõik ära. Tööandja ju saab selle nii-öelda äri kasumi juhul, kui ta hästi läheb ja samuti võiks ju tööandja siis seda mündi teist poolt kanda, ehk et ta võib ka selle riski siis enda peale võtta ja üldiselt kogu äri maailmasse ka niimoodi on, noh siis need mõningad erandlikud valdkonnad ja tegelikult nende valdkondade, miks nad erandlikud on, see on taus, see on ajalugu, lihtsalt, et niimoodi on harjutud, et need on tekinud nagu sellisest ühe inimese tegevusest ja siis tahetakse seda inimest ka kogu aeg vastutama panna. Nii, ehk et see on siis see lepinguline vastutus, mis ära kaab. Nii, aga lisaks lepingulisele vastutusele on olemas ka vastutus, kuidas ma siis ütlen, kui teie töötajana tekitate kolmandale isikule ehk patsiendile kahju ja see vastutus nimetad juristitöötavasse deliktiline vastutus, aga me ei pea nii detaili minema. Seda vastutust juba praegu eriti ei ole. See on niimoodi, et kui midagi juhtub, patsient kaevab arsti kohtusse ja me eeldame ikkagi seda, et arstil on tööleping, siis ütleb meie töölepingu seadus, et siis peab tööandja tulema ruttu arstile appi. Mul oli saa nüüd teine link, oli ka järgmine link. Äkki me saame sinna minna.
Oota, mina allapoole. Tsiviilvastutus surma ja tervise kahjustuse eest. Nii. Ja siis sealt peaks otsima üles paragrafi 76. Mul on siin üldse praegu mingisugune muu slaid täiesti ees. Aga see selleks. Nii kaua, kui me seda 76 otsime, siis võlaõigusseaduses üks väike muudatus on veel, et kui muidu oli aegumine oli 5 aastat, aegumine tähendab seda, et mis aja jooksul võib veel nõudeid esitada, siis ja see on ebatavane, et 5, tavaliselt on 3 aastat. Millegi pärast arste umbusaldati nii palju, et igaks üks pandi 5 aastat, siis see tehakse ka nüüd korda ja seal on ka tavaline 3 aastat. Nii. Aga paras 76 ütleb praegu töölepingu seaduses ka, et kui töötaja kaevatakse kohtusse, peab tööandja sekkuma ja ise selle asja ära menetlema, vaidlema patsiendiga ära. Ja kui siis haigla kaotab või tööandja kaotab, on ja peab maksma välja näiteks mingi summa, 5000 eurot näiteks või midagi sellist, siis põhimõtteliselt jah, on tööandjal selle ütleme siis, halva töötaja vastu nõue, et ta saaks siis oma põhjendamatult ära maksud 5000 eurot töötajalt tagasi nõuda. Nii, aga kui me nüüd läheksime natukene kirja alla poole, palun. Teistpidi. Nii, aitab, oot nii. Siis kui palju siis tegelikult tööandja saaks raha tagasi küsida? Mina ei tea tegelikult ühtegi tööandja, kes meditsiinis on töötaja käest raha tagasi küsinud. Ma arvan ka sellepärast, et kui sa läheksid töötaja käest raha tagasi küsima, siis ostaks ühe otsa bileti Soome. Ja läinutasin ongi, et tööandja on ikkagi natuke limiteeritud. Aga see 74.2 ütleb, et kui töötaja on ikkagi hooletu olnud, siis ta vastutab kahju eest ulatuses, nüüd võib-olla tagumised read saavad silma kontrolli teha, et kas te loete välja või loe. Aga siin on pikk jutt sellest, et mida tuleb kõik arvesse võtta ja juristid ka ei tea, mis see siis lõpuks tähendab. Aga appi tuleb ajalugu. Et igal asjal on oma ajalugu ja see meie töölepingu seadusel on ka ajalugu ja see ulatub Eesti Nõukogude Sotsialistliku Vabariigi töökoodeksisse. Nii. See küll juba mõninga aega ei ole kehtinud, aga visa kaduma. Ja Nõukogude tööõigus oli lihtne. Töötaja vastutas oma ühe kuu palga ulatuses. Välja arvatud juhul, kui ta oli purjus. Võitlus alkoholismiga algas juba Nõukogude ajal. Ja kui ta oli purjus, siis ta vastutas 3 kuu palga ulatuses. Nii et ma arvan, et Eestis purjus ei ole, töökohal ei soovita olla. Ja see tõttu võiks arvestada, et üks kuu palk on maksimaalselt löögial, aga see on nagu selles telepoes, et see ei ole veel kõik. On olemas selline suurepärane organisatsioon nagu Eesti Arstide Liit. Eesti Arstide Liit on selle ühe kuu palga suuruse kindlustanud ära ka, selle vastutusega ära kindlustanud. Nii et tegelikult, kui ma Tartu Ülikoolis meditsiinikas loengu pean, siis ma ütlen, et arsti varaline vastutus võrdub Eesti Arstide Liidu liikmemaksuga. On seda nüüd palju või vähem, mõelge. Ja mina soovitan ühe argumentina liikmemaksu tõstmise juures ka mõelda võib-olla, et äkki on see nii hea asi olnud, et võib-olla isegi jätkata. Aga nüüd lähme selle kõige kurjema asja juurde, see on siis see kriminaalvastutus. Ja ma ei hakka teile seadust näitama, seadus on sellepärast, et seaduses ei ole mitte midagi öeldud arstide kohta. Meil on karistusseadus, kus 2 lihtsat sätet, üks ütleb, et ettevaatamatusest surma põhjustamise eest võidakse vangi panna ja teine säte ütleb, et ettevaatamatusest raske tervisekahjustuse tekitamise eest võidakse vangi panna. Nagu ma ütlesin, kedagi pole vangi pandud, aga läbi menetluse käimine on ikkagi ka halb. Ja sellepärast siis kui seda patsientohutuse asja hakati tegema, siis kõik said aru, et kuidas sa nagu oma vabatahtlikult, kuidas sa raporteerid oma probleemidest. Et see on ju nagu psühholoogiliselt, minul isiklikult, teil muidugi juhtu kunagi midagi, aga kui minul juhtub midagi, on ja mina ei tea midagi. Et see on psühholoogiliselt täitsa reaalne ja inimlik. Ja lisaks sellele, minu meditsiini teadmised pärinevad ikkagi kust kohast. Televiisorist on ja
vaatad seal ER-i ja Dr. House'i ja saad meditsiiniteadmisi. Kus pärinevad teie juurateadmised? Televiisorist on ja niimoodi. Teie vaatate seal Law and Order ja Ally McBeal ja Suits ja kõik sellised asju on ja niimoodi. Ja üks asi, mis teile seal vaadates, järgi nüüd eitage, et te ei ole seda näinud, on, ja, on see, et vaatake, kui panakse käed raudu, on, ja, mida siis öeldakse? Öeldakse seda, et ja, lugupeetud inimene, kelt me siin kinni võtsime, on, ja, kõike, mida te ütlete, võidakse kasutada ja kasutatakse teie vastu. Ja see on ka Eestis niimoodi, et kõike, mida arst siia maani räägib, kirja paneb, ütleb, tunnistab, meenutab, seda kõike võidakse kasutada teie vastu. Ja sellepärast loomulikult esimene asi, mida kui te advokaadi juurde satute, mida nad soovitavad, palun, olge vait. On ju, nii. Rääkimine hõbe, vaikimine kuld. Kuni 1. juulini. Siis muutub kõik. Ja sellepärast tõesti ei olegi võimalik selle patsiendi ohutuse juhtumite süsteemi teha niimoodi, et me jätame vastutuse alles. Kriminaalvastutus on ka päris niimoodi, et nii nagu julmalt ei saa teha, et ütelda, et ettevaatamatuse surma põhjustamise eest vastutab isik 3-aastase vangistusega, välja arvatud juhul, kui sa oled arst. See ei kõla nagu ühiskonnas hästi. On. Ei, no, mis on nagu siis nagu license to kill, on, James Bond ja Eesti arst. On, no, tore. Sellepärast siis me siin sekretär Katrin Rehemaaga ja Justiitsministeeriumi me mõtlesime välja nagu uue lahenduse, mis tegelikult ei ole nii uus, vaid kopeerib läänemaailma lahendusi. Nimelt näiteks, kui te mõtlete eutanaasia teemadele Kesk-Euroopas, siis ega seal ei ole ka öeldud, et arst võib tappa eutanaasia teel. Ei ole öeldud. Aga seal on tehtud niimoodi, et juhul kui on riigile teatatud ja protseduur on käinud mööda õiget rada, siis lihtsalt politsei juuri, prokurori süüdista ja asi ei jõua kohtusse. Ja kui kohtusse ei jõua, ei ole võimalik süüdi mõista. Nii lihtne see ongi. Ja meil Eestis hakkab samamoodi olema 1. juulist, et kui oled olnud arst ja helipalustega näitas, siis on vaja veel 3 tingimust, mis peavad olema täidetud. Kõigepealt sa pead olema siis raporteerinud sinna patsiendi ohutusjuhtumi juurde, sinna andmebaasi, et mingi jama on olnud. Nii. Kui siiamaani pidi vait olema, et lootma, et midagi ei juhtu, siis nüüd sa pead raporteerima. Teine asi, sa pead olema tegutsenud oma eriala raamides. Ei ole väga keeruline vist, on ju. Ja siis see kolmas oli, millega nagu ma kõnet alustasin, ei ole teil üldse probleemi, on alkohol. Et purjus ei tohi ka olla, tööajal tähendab ei tohi olla, et muidu võib olla ikkagi endiselt. Ja kui need 3 asja on täidetud, siis ütleb prokurör, et patsient küll näiteks suri ära või see raske tervise kahjustuse, aga nemad selle asjaga edasi ei lähe. Ja kuna nemad selle asjaga edasi ei lähe, siis ei vaasi kohtusse ja siis ei ole võimalik ka kuidagi kedagi süüdi mõista. Nii et üsna turvaline. Ja erandiks on muidugi veel ka see teema, et kui arst on tahtlikult valesti midagi kedagi ravinud. Ma ei tea ausatud ühtegi Eesti arsti, kes on tahtlikult midagi valesti teinud. Minu laual on olnud 10 ja 10 kaasusega, mitte kunagi, mitte midagi sellist, et arst tahtlikult oleks teinud, nii et ka sellepärast ei pea muretsema. Ja kolmas, või tähendab neljas vastutus on veel, mis on siis nagu töölepingu vastutus või tervisamet, kuri tervisamet tuleb, hakkab uurima midagi ja tahab teha, siis ka see distsiplinaar vastutus on välistatud, seda helipalustega näitas, jällegi, et andmetele nad küll ligi saavad, aga nad ei saa kasutada neid siis teie kuidagi süüstamiseks või teile negatiivses vormis. Ehk et see on natuke nagu siin mõned aastat või mõne 10 juba aastat tagasi kuskil filmitakse, kuidas antakse altkäemaksu, aga ilmneb seda, et siis selle filmiseks ei olnud kohtukäest luba saadud ja kuigi kõik näevad, mis toimub, siis süüdi mõista ei saa, sellepärast, et tõend on hangitud ebaseaduslikul viisil. Aga siin ma paneski punkti, et anda üle siis järgmisele kõnelejale ja tänan tähelepanu eest ja pärast saame veel vestelda vestlusvoorus. Aitäh!